Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes, depuis quelques mois, les pays de la bande sahélienne font face à un phénomène d'inondations dévastatrices qui ont touché des millions de personnes. Ces inondations, conséquence directe des précipitations exceptionnelles enregistrées cette année, ont sémé la désolation et bouleversé le quotidien dans nombre de pays. Ainsi, des dizaines de milliers de personnes ont dû quitter leur foyer. Des milliers d'hectares de terres cultivées ont été décimés dans une région déjà en proie à une crise de la faim. Cette catastrophe, résultant des changements climatiques, est l'une des plus sévères que la région ait connues depuis des années, agissant comme un multiplicateur de misère pour des communautés qui luttent déjà pour garder la tête hors de l'eau. Le Tchad, notre pays, n'a pas été épargné par cette situation qui affecte la majeure partie du territoire national. À ce jour, ce sont 636 localités dans 18 des 23 provinces du pays qui sont touchées par de fortes inondations affectant plus d'1 million de personnes. Les provinces les plus touchées sont le Mayukébi Est, le Logone occidental, la Tandjilé, le Moyen Chari et le Mandoul. Ces inondations, à la fois pluviales et fluviales, ont également engendré des dommages conséquents. Ces eaux ont englouti sur leur passage plus de 465 000 hectares de champs et plus de 19 000 têtes de bétail. De par leur relief, les principales villes, surtout celles situées le long des fleuves Chari et Logone et les autres importants cours d'eau, ont été particulièrement affectées par le débordement des eaux. Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes, avec l'annonce de la décrue au sud du pays, d'importantes quantités d'eau convergent en ce moment vers le lac Tchad et causeront probablement plus de dégâts que ce qui a été déjà observé sur l'ensemble du territoire. Les zones les plus exposées sont la ville de N'Djamena et ses environs. Bien que les dispositifs préventifs réglementaires soient anticipés, les ouvrages existants n'ont pas été conçus sur la base des données météorologiques et hydrologiques actuelles, ce qui fait que la situation devient de plus en plus préoccupante. Au cours des 3 dernières semaines, le niveau des eaux a augmenté de 9 cm en moyenne par jour et il pourrait atteindre le pic critique de 882 cm. À ce jour, 19 octobre 2022, le niveau du Chari a atteint 804 cm, dépassant déjà de 3 cm celui qui avait été observé le 30 septembre 1961, c'est-à-dire 801 cm. Si cette évolution du niveau du Chari se maintient jusqu'à la décrue au début du mois de novembre, il est probable que le niveau du Chari atteigne les 900 cm comme l'année 1961. Dans les conditions actuelles, la ville n'est protégée que par les berges du Chari et une partie des digues de protection du 9e arrondissement dont la fragilité s'accroît chaque heure. Le risque de débordement généralisé devient donc de plus en plus évident si la montée reste constante au cours de cette semaine. Face à cette situation de catastrophe exceptionnelle, nous avons mis en place
un cadre permettant la mise en œuvre des plans de riposte des inondations et de gestion des sinistrés, tant sur le plan de la prévention que celui relatif à la riposte. Pour la commune de N'Djamena, un dispositif a été mis en place pour organiser la riposte. Il s'agit du comité technique de lutte pour la réduction des impacts d'inondations assisté par un sous-comité technique. La riposte s'est organisée autour des activités de réduction des impacts d'inondations pluviales, d'aménagement de sites d'installation de sinistrés et d'assistance à ces derniers. Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes, prenant la pleine mesure de la situation et saluant l'élan spontané de solidarité avec les sinistrés, je vous invite à une unité d'action pour qu'ensemble, nous puissions traverser ces moments difficiles. À cet égard, nous devons remercier le Tout-Puissant qui nous a épargnés jusqu'à aujourd'hui des pertes de vies humaines, contrairement à la situation dans les autres pays qui ont connu des victimes. Néanmoins, je voudrais partager la douleur de mes compatriotes qui ont enduré des jours et des nuits difficiles et connu des dégâts matériels de diverses natures. Un plan de réponse du gouvernement est mis en place pour donner l'essentiel aux victimes des inondations. Nous devons leur fournir des abris, des produits de première nécessité et une protection sanitaire. Nous devons agir pour sauver des vies et restaurer les moyens de subsistance des personnes sinistrées afin de prévenir des maladies d'origine hydrique et vectorielle et éviter que ces communautés vulnérables s'enfoncent davantage dans l'insécurité alimentaire et la malnutrition. C'est le lieu pour moi de rendre un hommage mérité à toutes les équipes gouvernementales, militaires et civiles, les partenaires, les bénévoles connus ou anonymes qui ont posé un élan patriotique de solidarité envers les personnes touchées. D'ores et déjà, je vous annonce qu'un état d'urgence sera institué pour mieux contenir et gérer cette situation de catastrophe naturelle. Pour finir, je voudrais appeler les pays amis et les partenaires techniques et financiers à soutenir les efforts du gouvernement. Que Dieu protège le Tchad, que Dieu vous bénisse. Je vous remercie. Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes. تشاديات وتشادين أخواني المواطنين الأعزاء، عندنا شهور الدول الواقعة في الشريط الساحلي قاعدين بواجهوا ظاهرة الفيضانات الخربت وأثرت في ملايين من الناس. الفيضانات دي سببهم الأمطار الكثيرة الصبت السنة حيرت الناس وبرجلتهم للمساكين. بمثل ده عشرات الآلاف من الناس مرقوا من بيوتهم، رحلوا.
آلاف الهكتارات من الزراعة خربت في منطقة الأزمة انت المجاعة الظاهر فوقها. الكارثة دي هي نتيجة انت التغيرات المناخية، والسنة بقت شديدة زيادة من أول، وأصبحت بقت مؤشر هنا تعب للناس اليوم إلا بدوروا بمرقوا راسهم من الألمي الأكلام وبفتشوا بكان بقودوا فوقه. بلدنا تشاد كلها اتأثرت من الحالة في أغلبية المناطق انت الأراضي الوطنية. لحد اليوم 636 منطقة في 18 من 23 أقاليم انت البلد اتأثرت من الفيضانات الشديدة الخسرت أكثر من 1,000,000 نادم. الأقاليم اللي اتأثرت زيادة وتئبت هم مايوكو بي شرق ولقون الغربي وتنجيلي وماين شاري ومندول. الفيضانات هنت الألمي هنا الخريف، وأيضا السيول هنت الأنهار سببت أيضا خسارات آخرى كثيرة. الألمي أكل أكثر من 465,000 هكتار هنا زراعة وأكثر من 19,000 بهايم. المدن المهمة خاصة المدن القاعدين في طول نهر شاري ولقون ووديان آخرين اتأثرت زيادة، والألمي أكلام للناس. تشاديين وتشاديات المواطنين الأعزاء، الألمي هسا قاعد بكسكس من جنوب البلد وبجي بنصبها كثير في بحيرة لاكجات وبيسبب خسارات أزيد من الأول. المناطق المتعرضة للخطر ده زيادة هم مدينة جمينة وضواحيها. صحيح استعدادات وقائية احتياطية سووها، والكباري الموجودة من أول ما بنوها في أسس معطيات الإرصاد والمياه. ده الخلى الحالة تبقى معقدة زيادة. خلال ال3 أسابيع الأخيرة مستوى الألمي زاد ب9 سنتيمتر يوميا، وممكن يوصل إلى الحد الخطير 882 سنتيمتر. لحد اليوم 19 أكتوبر 2022 المستوى الألمي في نهر شاري طلع لحد له 804 سنتيمتر، فاتقلص ب3 سنتيمتر للمستوى اللي هي يوم 30 سبتمبر سنة 1961 كان 801 سنتيمتر فقط. إذا كان الارتفاع الألمي في نهر شاري قاعد مثل ده لحد بداية شهر نوفمبر ممكن يلحق 900 سنتيمتر. في الظروف الحالية المدينة حمايتها إلا السدود في نهر شاري وهواجس في الأروندسمان رقم 9 الما تقدر تظهر للأمن القاعد بيزيد كل ما ساعة. الخطورة ممكن تبقى عامة إذا كان الألمي قاعد بطلع خلال الأسبوع القادم فوق ده. أمام الحالة انت الكارثة الاستثنائية دي خطينا إطار بصمة لتنفيذ خطط هنت الدفاع والحماية من الفيضانات وكيف ننفذ وننجو الناس المنكوبين الألمي كلام. تلي بلدية جمينة قط نظام هنا مواجهة الفيضانات والسيول، لجنة فنية من أجل الكفاح وتخفيف أثر الفيضانات عشان تقوم بعمل هنا عدلين السدود والهواجس في البكانات القاعدين فوقهم الناس الألمي كلام، ويجوبوا لهم كمان مساعدات للناس التعبانين دول. تشاديين وتشاديات أخواني المواطنين الأعزاء، أننا واعيين بالحالة ونشكر الروح هنت التضامن مع الناس المنكوبين. عشان ده قال نطلب منكم كلنا نقوم بالوحدة في الأمل عشان سوا نمرق من الحالة الصعبة دي. في الناحية دي قال نحمد ربنا سبحانه وتعالى اللي هسا نجانا من الخسارات هنا الموت، بالعكس للدول الآخرين الكان ناس بقوا ضحايا وماتوا فوقهم. لكن قال أنا نحس بالألم وبالتعب هنا شعبي الكان مدة أيام وليالي عاشوا شافوا صعوبات وخسروا وودروا قمامهم كلها. خطة هنرد هنا الحكومة كونوها عشان تنظيم للناس المتضررين من الفيضانات والسيول الشيء اللازم. واجب ننتم بكان يقودوا فوقها وننتوهم المنتجات الأولية اللازمة وحماية صحية كل للناس التعبانين. لازم نخدموا عشان ننجو حياة الناس، وأيضا ننتم الإمكانيات هنا معيشتهم للناس المتضررين عشان المرض كلها ما يقربهم، ونهمهم للناس المساكين الضعفاء ما يقعوا في عدم الأمن الغذائي
أو سوء التغذية. دي فرصة لي عشان نقدم الإكرام والإجلال المستحق لكل الفرق الحكومية والعسكرية والمدنية والشركاء والناس المتطوعين اللي كان قاموا بفعل وطني هنا تضامن ساعدهم للناس المتضررين. من الآن قال نعلن بكونه حالة الطوارئ يفرضوها من أجل تفادي والسيطرة في الحالة انت الكارثة الطبيعية دي. في الناحية دي ندور نطلب من الدول الصديقة والشركاء الفنيين والماليين خليه يساعدوا الجهود انت الحكومة. اللهم يحميها لتشاد ويحفظها. الله يزيد البركة فيكم وفي بلدنا وشكرا. Que Dieu protège le Tchad, que Dieu vous bénisse. Je vous remercie.